The farmers who settled Iceland more than 1,100 years ago were very clever. Before they settled here, the land was empty, except for the Arctic fox and the birds in the sky. No farming had ever been practiced in Iceland before the settlers arrived, so the land was completely untamed. Bringing a tough and rugged breed of livestock, capable of taking care of itself while the farmers settled into their new country, was absolutely paramount in order to survive. Livestock was completely free to roam, only constrained by rivers and lakes. Because of the country's isolation, and also because of a long-standing ban on the import of livestock, the Icelandic sheep breed is essentially identical to the way it was in the year 1000. Historically, the Icelandic people have been very dependent on the breed and given it a great deal of attention. For this reason, the Icelandic sheep breed has stayed with its people into modern times. The Icelandic breed adapted to the climate and difficult conditions of the country. Consequently, they're tougher and smaller than foreign breeds. Icelanders were especially dependent on sheep through the ages because sheep required the least effort to keep. This is primarily thanks to one special breed of sheep called leadersheep, which nearly went extinct because of disease and the natural catastrophes which have ravaged Iceland. There is no breed of sheep comparable to it anywhere else in the world. Not everyone can spot the difference between a leadersheep and a normal one at a glance. Þessar kindur hafa svolítið sko stað til hliðar við aðalstofnin en það búst þetta kimbætur á íslenska fénu í ára tugi og þær hafa sjálf sér breyst meðan að forustu kindurnar hafa sennilega lítið breyst í útliti sko þær eru mikið holdrýrari heldur en eldistofnin. Eftir því sem við komumst næst þá komum við frá Skandinavíu og það rannsóknir sem eru til sko á svona erfðafræði rannsóknir á skyldleika búfjörkynna sem hafa verið svolítið áberandi núna undanfarin ár svona samvinnuverkefni milli landa að þá íslenska féð langnæst sko gömlu skandinavísku kynjunum fyrst og næst þessu norska. Ég held að þessi lína, þessi stofn hafi ræktast upp, þetta alveg örugglega arfgengt. Eins og bara að maður sér sko að það hægt að ala forystukindur, þú átt forystukyn eða ætt og góð forystukyn og hún getur af sér aðra forystukindur og svo framvegis. Þannig að þetta arfgengt, það einhverju erðavísar sem stýra þessu. En þetta ekki þannig að þetta sé einhver ein stökkbreyting. Sko bara einn erðavísi sem að segir annarkort forustukind eða ekki forustukind. Það eitthvað hlóknar en það. Once you take a closer look, many differences emerge. A leadersheep can be of either sex, either a ram, ewe, or a wether, which is a neutered ram. Og sögur af því hversu gáar þessar skepnur eru. Af þessu einstaka sambandi manns og skepnu sem að mér finnst svolítið merkilegt í þessu. Menn líta á þessar skepnur eins og persónur. Ekki bara eins og einhverja skepnur heldur, eins og einstaklinga. Leadersheep possess a number of interesting attributes which set them apart from other sheep. They have a natural inclination towards leading their flock.
They will normally take the point in the group and control how fast it's moving. Leadersheep will also lead the group and beat out a path in storms and heavy going, both of which frequently occur in Iceland. Because of this, they have often saved their owners. Þeir hafa eitthvað sérstakt skilningarvit og mér var svona dottið í hug út frá þessum sögum sko veðrabrigðin að þeir hafa eitthvað tilfinningu fyrir sko loftþrýstingsbreytingum. Við horfum á loftvæna og þegar hún fellur að þá sjáum við að það að koma út veður. They're better at predicting bad weather than ordinary sheep and will refuse to come out of their barns when they sense that a storm is imminent. When inside, they will normally sit right by the door. One can usually tell leadersheep apart from the normal ones by comparison. Leadersheep are normally taller and slimmer than the rest, with quicker and more intelligent eyes. They follow the movements of nearby people and are warier than other sheep. Það engar spurnir af þeim neins staðar annars staðar enn hér. Og menn þekkja þetta hreinlega alls ekki. Og þegar maður segir frá þessi útlöndum að þá svona alveg á mörkunum trúiði. Maður segir ekki hvort maður segir ekki bara að búti sögur. The vast majority of them are very colored, horned, and with a ragged pelt. They have long legs and a long neck, don't put on fat, and have more than one gait, like the Icelandic horse. An experiment conducted by the Agricultural University at Kvaneri showed that a leadersheep will always take the lead in a flock, even when in a group of sheep which have never met before. Forystukindurnar eru sko langtum greinilegri forystur að leiða hópin. Það má samt ekki rugla því saman sko að þegar að skepnur eru í hóp að þá yfirleitt alltaf einhver foringi. Og það á við þetta bara alveg frá hérna hæsna hópnum og goggunar röðinni og ef þú ert með hrossastóð og ef þú ert með kúahóp eða kindahóp, þar sem ekki eru forystukindur, það samt einhver röð og það einhver foringi. Og það ekki það sama og þetta forystu eðli. Það ekki alveg það sama, þetta svona valdaröð. Leadersheep have been exported, for instance, to interested farmers in America. They've proved very adaptive to their new country. Although not raised around wolves, for example, they'll realize the dangers associated with them and will lead their flock home if they hear a wolf. Ég man eftir því að líklega fyrsti útflutningur á forystukindum verið á vegum hennar Stefaníu Sveinbjarnardóttur sem byrjaði á þessum útflutningi, hún látin núna. Og hún skrifaði sögur af sínum forystukindum með aðalega einni. Og hún fullyrti að þær nýttust á sumarbeit í Kanada vegna þess að þær fyndu líka á sér að það væri rándýrin í grendinni. Thank you.
Many written accounts of the leadersheep's intelligence exist, as many farmers wrote about their best leadersheep in their feats. These accounts provide detailed descriptions of the animal's body type, weight, and personality. The animals were often given names which included the name of their farm. These accounts often recount instances where the animals are wiser than humans and take the initiative by acting decisively and sensibly. These are accounts of the animals' vim, intelligence, and mettle, and of how often they have proven themselves. Sometimes these accounts of the bond between man and beast verge on the religious, since they deal with abilities that are incomprehensible and inaccessible to humans. A 16th century Icelandic Bible translation mentions the phenomenon by comparing God to a leader sheep. Til dags þegar við gerum ákveðnar kröfur um það hvernig kjöt á að vera, að þá eru þetta náttúrulega ekki kjöthræðustu skepnur. Og þetta eru ekki afurðaskepnur í þeim skilningi sem við höfum núna. Og þeim fyrst og fremst viðhaldið vegna þessara sérstöku eiginleika. Þessi munur í holdafari og líkamsbyggingu, sko, ég held að hann sé á mannavöldum. Miklu leiti vegna þess að það hefur verið mark með kynbótana fyrst og fremst að fá betra og meira kjöt og sauðfjárstofninn hefur gjörbreyst vegna þess að það hefur verið mark með mjög lengi að fá þéttari líkamsbyggingu þannig að maður fá meira kjöt að hverju skrokk meðan að fórstufjöð hefur verið sko stikkfrí þeirri stefnu sko. Það safna sko innyflega fitu, það safna forða en ekki sko miklum holdum og síðan geta það gengið að þennan forða þegar að lítið að geta en það eru sko og síðan mjólka sennan hlutfastlega betur sko heldur að það afurðið að koma fram með mjólk frekar heldur en í kjötsöfnun. Sko, mín tilfinning hér er svo að það hafi verið til forystukindur allt land og það hafi rauninni verið það sem að bjargaði þeim af því að það var náttúrulega eftir nótt til þess að það var hægt að byggja stofnun upp aftur. Það var einhverstað samþykkt að það þyrfti að sjá til þess að þessi stofn dæi ekki út. Modern sheep breeding focuses on getting as many lambs as possible from each ewe. Often as many as three or four, but leader sheep don't normally give birth to more than one lamb at a time. Svo náttúrulega þetta ekki eins algengt, þó að séu margir sem eiga einu og eina forystukind, þá ekki nær allir. Og þó kynnist sauðfé einhvers staðar, þá ekki víst að það séu forystukindu, það eru náttúrulega þeim hefur fækkað. Það eru ekki allstaðar og þetta núna þannig að það nokkuð margir bændur sem eiga eina, tvær eða þrjár forystukindur og það í sjálfu sér bara sama kerfið eins og vara, menn átti ekkert mjög margar yfirleitt. Svo einn og einn sem hefur mikið áhugað svo á fleiri. They are now bred in small numbers. Sometimes there are only one or two on each sheep farm, but efforts are being made to spread the breed around the country. Once farmers realized that the breed was in danger of extinction, a society was formed, focused on breeding leader sheep. Although leader sheep enjoy much respect, and despite their numerous admirable traits already mentioned, they can often be difficult to manage, for instance during roundups, on account of their individuality and liveliness.
When indoors, they will sometimes ignore mangers and divisions between stalls. Today, there is little need for leader sheep since farming techniques have changed. They're now primarily used during roundups and droving. But some farmers breed them alongside their normal farming practices for enjoyment and often form close bonds with them. The newborn lambs of leader sheep are quicker to get on their feet than the lambs of other sheep. But here, at Brunnerstallet, leader sheep are bred in order to keep this unique line of sheep, which seems to possess more senses than humans, alive. Perhaps their sensitivity can be put to use in other fields, for predicting earthquakes or other natural catastrophes which humans cannot sense beforehand. But it is absolutely certain that we cannot afford to lose this link from the chain.